Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Tulosing Ingleng arong Longchap ahavar along BJP mass joining ajaime kedengpon. Phaikuni achiklo niphai phli arni Singhason lapen Langpher constituency arvat atum chingrumsi APHLC, ASDC lapen Congress Party che-osi bang 650 arvat sose BJP aparty along chepa-okdun. Lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen rat atum aphan BJP along chepa-okdun apot akero pipon. Lapen hadak ahavar arat atum kesung alam chepaklangponsi CEM Doctor Tuliram Ronghang school tovar delong prapjin pen keklemponji aphan chesikponpo pusi hadak arat atum aphan lamchak pitekang. Bangso amei along CEM Doctor Tuliram Ronghang, local MAC Amarsing Tisso, local MAC Madhuram Lekthe, EM, BJP East Karbi Anglong President Roland Killing, Board Chairman lapen BJP songjapo atum chetongdunsi bangso amei mesen pen pachunpo. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Dak Longchap kapathu aklam along Singhason lapen ke Langpher angrumkep pen 400 abangphu bangphi atum ASDC, Congress lapen APHLC che-o pensi BJP party along Langpher constituency ke pini pen tutai throklo MP election det pen ningkan isi angbong APHLC Congress pen kachepa-okdun, tutai throklo chepa-ok, laso asai ingdeng kedeng. Singhason constituency tame pini pen tutai thomlo APHLC lapen Congress pen ASDC atum aphan kedeng. Lasi penap tame ako Manja along bang 1000 sose APHLC lapen Congress pen ke ASDC atum aparty che-o pen BJP aparty along penap tame pon. Lasonsi along tin a-constituency tame longle apot ta keron kechenglo. Public pen interaction pen chenglo. Lapen ke la kaprek kaprek akhei atum pen kachingki kachethan pen chenglo. Lapen ke government program pen chenglo. Lasonsi anirang ta sai ingdeng klemponpo. Ladak Radheshyam Chauhan puke alangli phusa. Laso aphi abang ke alangpo. Aphu ahut ta sorkari gaonbura. Ho British ahut si kepika. Pen ke apo ta sorkari gaonbura. Laso aphi si non asopo abang ke aphu atum lapen apo amen alongle si kachelar chot. Kata akimi apatta ke netum Karbi Anglong Autonomous Council neli kedo ahut pen ke akimi apatta abang ke inglong aso atum kali abang ke. Lasi alangtum aphan apatta nangji kipipo abang ke lake alangtum aphan thantap asai angdeng. Seta labang ke alangtum ke barim neli ningjelo ke 1951 pen kevang aphrang. Ningkan 951 aphrang. Lapen 1952 ningkan 952 aphrang. District Council longle ako, lapen ke district longle ako pen kevang atum aphansi, longle apatta kedo atum aphansi, longle apatta transfer kachotji. Akimi apatta ke Team Karbi Anglong mate BJP party ke. Porojan Rongni arong arat atum pen kedam kevang kasiksak pik pen ajok Karbi Anglong Autonomous Council keja atum aphan ning aklong pen kerap kehangpon. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Porojan arong arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kerap kechohangpon. Alanglitum pen nangkethandun ateng pulote aningkanvang seta labangso adolong methang pensi chirungponpo, lasi chek adolong chethonponbom. Lasi pining abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen neravek tha pusi Team Karbi Anglong kacharipon CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan hadak arat atum pen choningripon. Lapen non amat labangso adolong aphan pura ningme ningdo pen HSDF Regional Political Party atum lapen jongjong pen seta nangcherapdunlo pusi alanglitum pen nangthan pachinidun. Lasi labangso adolong nangdonpivek tha pusi alanglitum pen choningripon. Lasi angton pen alamthe alanglitum pen le arjupon lonang. Nilip Chokia lapen Arvan Teron report, Karbi Anglong News Channel. Aphrangsi media aphan sitame dak nangkehumri apot akero pi parpiklo. Jasemet non nelitum labangso media athengno nelitum la Rongni arat atum alam pachinidun ke lahelo. Nelitum la Rongni Poroyan Sarthe Ingti lapen ladak nelitum Rongpi arong Sarbra Rongpi arong a-GB lo neli ke Lawrence Rongpi. Theke nelitum la Rongni, nelitum ladak komantu pulo neli dak kedo ningkan 60, 70 bak ta dolo, sitame nelitum labangso adolong kave pen ajok aningkanvang sitame nelitum chek adolong si, nelitum la Rongni arat atum chek sitame chirungpo, kaiphu sitame chirungpo, lapen poisa sitame chirungsi nelitum labangso adolong nelitum aningkanvang sitame donponbomlo. Lasi non pining sitame lapusonsi nelitum ako klempon thulo, non sitame nelitum arnisi avelang jo keklempon, parnisi Mongolbar arni klemponlo, Hukurbar arni klemponlo, anke ako pini Mongolbar arni, ako nelitum pini sitame klempon thupo. Lasi jasemet Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum aphan kechoningri kangtung lahelo, Doctor CM Tuliram Ronghang alangli sitame la nelitum aphan nanglangra, la Rongni arat atum aphan nanglangra, labangso Phonglangpi matangte la Kalioni aroi labangso adolong aphan labangso hanging bridge nangrap vek tha pusi choningridunlo. Lapen apar sitame ladak Nilip MAC Pobitro Rongpi lapen MLA Numal Momin kehai aphan sitame choningrilo, labangso adolong prapjin pen nangkerapji aphansi choningridunlo. Lapen ladak non nangcherapdun sitame do, HSDF atum pen sitame nelitum aphan la kaiphu chek kenam aphan asapnat atangka sitame alangtum ning kangsam pen non nelitum aphan kerap pajir tekanglo. Lasi alangtum aphan sitame choro parpiklo. Lapu arong arat atum kadokave ini don ko-an bak do nangli kachini ahin pen? Nelitum ladak don la Rongni abang don 60 doji, ke pu Tarayan Rengma arong nathu abang don 20 ne doji. Labangso dolong donlo pute la-an arat atum abang ke lapu cheleng longpo lo pule. Oh, kalanglo. Neli men ke Mondol Ingti, Porian Sarthe Ingti arong GB. Oh. Nanglitum pen pini kipuji ning hang do ma laso dolong the? Nelitum pen kipuji ning kehang ke dolo, athe ke nelitum labangso adolong pen ajok nelitum siksak pik, aningkanvang si nelitum labangso adolong kedon nang, lapen nelitum la osomar school kedun kevang nelitum siksak pik, lapen nelitum la Rongni arat atum chot lapu kali, rongber rongthak pen an sitame labangso adolong pensi nelitum damlo vanglo, anke laso adolong nelitum keparot aphan sungpik. Athe ke barkha nanglelote labangso adolong ke langpondet titi. Ako nelitum chedon nanglepo lapupu. Anke la langpondetlote osomar school padunji aphan ke kopulo nelitum siksak pik. Lasi nelitum ahin pen nanglitum pherangke atum nangkomri pon nelitum la angsong birta kepaleji aphan ning hanglo he. Lasi nelitum ya dak Nilip constituency Pobitro Rongpi lapen apar sitame nelitum MLA Numal Momin lapen apar sitame angsong kejapon Tuliram Ronghang lapen ke Horen Sing, kali lebo. Amar Sing. Amar Sing Tisso alangli MP. La alanglitum bethe aphansi nelitum chiningri ingtunglo, athe ke nelitum ladak Rongni arat nelitum siksak vek apotsi ladak nelitum hanging bridge lapuson nangpi nangrap asonte pulo. Athe ke nelitum kaiphu adolong si aningkanvang nelitum chedonbomlo. Lapen nelitum labangso Kalioni arjon dingthi nelitum arong alo, nelitum Rongni ano bon labangso kaiphu adolong chimit mepin pen kedon ke non nelitum chechini ateng le pute. Lasi nelitum paroi thik un-edet titi apotsi la angsong pen nangrap ra, kethek ding nangrap ra la hanging bridge nangpi asonte nelitum ansose nelitum ning arongpikji lapen alangtum aphan choropikji lapuson la. Labangso dolong lake pining si kedon chenglang ma, mate aphrang phrang pen ta donbomlo? Nelitum labangso adolong kedon ke nelitum chimit mepin pen kedon nelitum arji dingpiklo. Athe ke aningkanvang ta donponlo ma la? Aningkanvang ta donponlo. Tame lang kethe ahut te pondet titi lo pulo. Lang kethe ahut lote nelitum laso adolong paroi dei pondet titi. Oh, aningkanvang kekim ahut nangtum aphan la sorkar pen pini akerap lapuson dodo ma nangtum aphan? Sorkar pen ke kerap ke ave. Seta netum aphan lapu ladak neli bang kangpi la kethek ding atum penang an kerap dun do. Chek, pini ne la chek nat kai pho na lapuson. Council pen thang kerap ave ma netum aphan labangso dolong aphan? Council pen ke kerap avepin la. Oh, ta he. Ningkanvang ta netum methang pensi chedonbom lapu ma? Oh, netum methang pensi poisa chirungpo lapusi. Chek inghin nampo lapusi chedonbom. La non pining kedon thot ta netum methang jakong mehi chedon ma, mate nani pen kerap lapuson dolo? La kerap ta do ke dolo, kai pho nangrapdunlo, lapen ke non la methang adon tin netum pharo hini chirungsi non netum klemponbomlo lapen tangte lang. Kepetangdetji aphan netum kesung dolang. আপুনি ওচৰতে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, হেৰি, ল'ৰা ছোৱালীবিলাক স্কুল যোৱা শাস্তি, দলং নাপালে মানে একদম পাৰ কৰিব নোৱাৰে, সেইটো কাৰণে অনুৰোধ কৰিছোঁ। অনুৰোধ জনাইছোঁ। আমিতো অসমীয়া কথা ইমান নাজানে, বেকা বেকিহে কৈ আছোঁ। La dolong dolo pute nangtum ko-an lo kedam hubida doji di? Kalang lo tipo. Non laso dolong ave ajoine si van ni kedo isung lo. Lasi nangli kethe ding atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council keja atum aphan nanghin pen pini choningri dun tung ma puno? Pulo, choningri ingtunglo. Choningri ingtung alamthe ke lapu-an lo. Kadokave lapu parai kedo ke nelitum rong ni vet, Ingti arong pen Rongpi arong banghini vet. Lasi nelitum kedo kethak kesung alamthe ke osomar school kedun aklat kangtui ta do, bihek bihek osomar ta do, anke la kedam ke bang dukpik. Anke laso dolong ke nelitum jo, la rong ni chokim bor-i bor apo halang the po lang nangponpidet. Lang nangponpidet tang bong, anke phan keparlok, keparlok, eri keng dut-et dut-et lake chambar khahon te. Lasi nangvek nangji. Keso ke un-e an ta lapulo, keso un-e kechelang ta. Haphan pen kechepar nangpo. Osomar keso, noi li areng kethe keso puno sitame nelitum ke-an keduk kedam ke. Kalang lo. Pasti. Laso ajoine si nanglitum aphan nangli choningri alamthe ke lapu-an lo. Lasi nelitum aphan party ke la party sir ta. CM sir atum bethe ta nanglang ra. Nangjinso pon ra la dolong an ke nangpi asonte pusi nelitum ke ning thelo. Kalang lo. Nangchebok do nangpi asonte. Party party ta nelitum ke. Nelitum the ke lasi. Lo kejong nelitum te chelang-et chematha-et te ning dukpik hangjang parai kedo kepu-an hasti mati nelitum he. Kedo kedam pen danglok e sang punon e poka ahem kechikim pu atum sitame cement kevan ta. Gari motor pen ta kachingkoi ko-an lone, gari ko-an lone, lang kepon halang ber bethe nelitum kiri ko-an keduk lone nelitum la rong ni aphuthak thu ke. Lasi la CM sir atum bethe ta nangjinso par tha pusi nelitum ke choningri dun parpiklo lasi. Osomar sitame nelitum aphan parai harai ekdom lang athe ahut ta chelang prongpo, ope an kangchirlo, ope nelitum kevang hekthedetlo pu an nelitum hem chichardet sitame nelitum hem kechevang longle. Lapu-an akeduk emi kri jangprup jangprup an ansi nelitum ke parai harai ta kechit keduk kethak lapu-an lo. Lasi lo osomar sitame kacharlidet si lo lapu-an akeduk kacharlidun sitame arnam si lapu kene aphan sitame monit hiyan kecherap siroi pensi parbom dambom pu-an lo nelitum pu-an akeduk lo. Lasi nelitum aphan ke la dolong jo jat an an ke nelitum aphan ke nangpi asonte nelitum la rong ni nelitum arong ke lapuson si ajat aparty along sitame nelitum ke klodun hupo ho nangpi pusonte nelitum aphan ke dolong jo jat an nelitum aphan nangpi pulote. Lapen chota kali keso sitame jo ningkreng barikha pu sitame keso ta do. La-an keso sita nelitum ke pulo chepon thei lang nangparpan opo bong ke konat along ke chepon thei. An ke ajo phirlo ta kachingthur nangpo, haphan nangpardun tha e lason pu pong ke mekbur mekthang sitame nelitum lapu-an keduk sita kedam nanglo. Lapu-an akeduk nelitum aphan ke. Lasi nanglitum bethe ta nangpachethang pira nelitum aphan labangso adolong jo jat an ke nelitum aphan nangpi-ik tha pulo ingchin adolong jo jat jut an ke. Lapu-an lo nelitum ta. Lasi la-an si neli ta nangchoningri dun chotlo. At pen abang ke Porojan Sarthe Ingti arong lapen Rongpi arong la Rongni lo. Nelitum abang ke la Rongni pen pangrumpet pulote don 60 an bak doji. Lasi nelitum aningkanvang sitame la dolong aphan ke siksak pik khangjang lo. Lasi nelitum aphan kerap abang sitame ave, nelitum PS along voter ahut pulote nelitum himi jangre sitame jokdun-et jokdun-etlo sitame nelitum aphan center pen punon, council pen punon sitame akerap avedet asonsi nelitum chetheklong. Lasi nelitum sarpimar atum chingvaivailo ahut pen ke ining ta keduk lo. Barla ahut pulote osomar atum aphan school chethon un parni kangthim an cholongle ingko prong. Lapu parai harai chelang prongpo, nelitum ning dukpikpik an atheke dolong langpondetpo. Arni kangthim osomar atum an cholonglelo, lapuson sitame nelitum pholo. Lasi nelitum choningri kangtung abang ke lahelo. Local MAC lo atheke Pobitro Rongpi alangli sitame nelitum aphan nelangvek asonte pulo. Lapen sar CEM Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum la Rongni arat pen choningri parpiklo. Kopulo ho, dolong kethe le nepi un-e sitame ingchen adolong jojo jajat le nepi anta. Nelitum pining sarpimar atum chingvailo, jongsi election aphrang jongsi ingchen eplang bak ba rod abeng ebeng bak an le la Langkung along nebi koklo pote, laso PS akhoi puta Pangtikro a PS abang ke nelitum ke ekdom voting abang ke klo hup nang pusi kechipulo sitame nelitum aphan akerap abang avedet asonlo. Mame mame abang ke nerapdunlo he, rap unde pupe mame 1000, 500 lapusonlo, lapen non sitame nelitum 200 ni si chirunglo. Lapen abang avedet atum aphan pute 700 nerkep sita nelitum kehang nangkoklo, atheke labangso dolong arnisi vet ketang un-e. Ni pho ni throk ta un-edetji bon. Lapen kabonai si Rongni vet jonglo sitame kahilat ke la or Nilip amonit le vang sitame akenangsot ason an ke nelitum along sitame do, kachojor kacholang pen danglok sitame BNS kadokave sitame kevang atum do. Sitame nelitum along kasiksak ke lahelo, la dolong helo. Lasi kacheleng kadokave an amonit ke lapu rit jai kevang pen danglok, hithi kedun pen danglok sitame laso adolong pensi nelitum kedun, la ahut pen ahut ke motorcycle pen keklo amek arvak vak pon an sitame dolo dolong keheno ahut. Lasi nelitum abang ke central mate council asor aphan sitame nelangvek tha lapen nerapvek tha pusi choningrilo, la-an helo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.